시크라바 이사니네. Mama nang na nasa je pangtha da bang thagali Kodum Umang sidagi khara chatlaga aikhoi gi yum lei. Nakhoi bu umang sida kidro. Kide aikhoi di nungti gi sana bala e. Ho nachin do dumai sanaga no ba. Ho thambal man be igi jiman se ure dana adumai na tawri daba khangi dana Yekna tim khang la glawada samu pangal utmin masi yai bi thawai thana basu itaw gi nusi badi kauna roisi. bangdaba kari sulai daba angangura 이게 겁드시노 낭나나 통나 레이러버디 혹기만 아이 이망도 도로 아이가 마용지